Wa ua whanau mai mo I tātou le tama, ua whoaina mai mo I tātou le atali. E ilona ua le malo, e ingoa fōi o ia o le sirisiri ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whawawau, o le alii o le file mu. O le talo mo le nganga pa ia, tātou wifo ma talo I le atua. Le atua sirisiri ese lo mātou tama e whawawau, o lau fio lava o le atua fōfōa na whaia le langi ma le laro langi. Ai whapea fōi le tangata ua whaia e a vea ma tausi mea o au ngā luenga mamana. Nene iaso ua whapitoa mo le whanau mai o lo walopele o Yesu Keliso, o lo mātou wali I whaola, o mātou fia fia ma oli oli ai. Ai le mawhai o na tuua I la mātou ngā luenga whaiwhai pea, o le si atu leo le viinga o le whamanu ma le whanetanga e te tau I lo suafa mamalu. Mātou te talo, fio mai e ala I lo wanganga pa ia. Tau tōlua ino mātou tangata tāpuai, ne I o mātou whaia le nei tāpuai ngai le awa, ma le mi ngau. I umea uma I le whasirisiri ino lo lava viinga. Mātou te talo, e ala le suafa mamalu Yesu Keliso lo mātou wali ma le whaola. Amen. O le whaita wina o le tusipaia, tusai ma le whasinonga le tusi whaita waso I le nei aso. Ua mau mai lea I le Isaia lo na matau poiva, ai au te whaita wina le whai upo e ono ma le whai upo e fitu. Isaia lo na matau poiva, a le whai upo e ono ma le whai upo e fitu, o te whaita wina. Whaafafonga maia, o a fionga pa ia alo tātou atua. Wa ua whanau mai mo I tātou le tama, ua whoina mai mo I tātou le atali, e ilona ua le malo, e ingoa fōi o ia o le sirisiri ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whaavavau, o le alii o le file mu. I le eise mea e ngata mai ai o na te leo lo na malo, ma le file mu o lo na malo, I le nofo alii o tā vita ma lo na malo. E whātū mawina, ma whāmausali le whāmasinonga ma le ami o tonu, e a fua mai ia o na po e o I le whāvavau. E whaia lea mea, I le mai le ngā o le alii o au. Whāmanuia mai le atua ala le whaitau ma whālongolongo I ana fionga pa ia, tu mau atu pē ia te ia le viinga e whāvavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amen. O maua le matua o le launga mai le tusi sa whaita wina, I saia lo na matau poiva, whaangaena le whai upo e ono, e whai mamatua, whaafafonga o te toe whaita wina. O wā ua whanau mai mo I tātou le tama, ua whoina mai mo I tātou le atali, e ilona ua le malo, e ingoa fōi o ia o le sirisiri ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whaavavau, o le alii o le file mu. O le manatu au tū o le launga e tusai ma le whaasinonga le tusi whaita waso, e whaapea, whaapongai o le ola, whaapongai o le ola. E le whalala fua le niu, e le tu lolo fua foi la au le vau, e le tupu fua lava se mea, ua e ala o na tupu, una ua iai se mafua anga te tau. E tau lo le kirisimasi, tātou manatu lo e le whanau mai o Yesu le whaola. Yesu le whapongai o mea uma, o le toe tō manatu lea o le tangata I le mawae, ma le ofo fongia o le alofa tu noa o le atua I le lalolangi. Ai le Mesia na valo ia le perfecta o Isaia, le Mesia o lo moe miti ai le tangata o mafatia, le Mesia o lo whana nau I ai le tangata, ua lai loi ti ngā ma whainga tā o le ola. E fōringa mai le whaitaunga o le nei tai au,
O lo feta lai mai le atua, sa moa, e ui lava ina e ti ngā, e ui lava ina lua whaafisanga i mawhaingata, ai le pō pēa se nu. A mai ia mea, ona e maua lea o le fia e le ma whaamatala ina. O whea e sau ai lea fia. E sau nia ma ta pena ina e le atua ia mea uma mō lana tangata. Le atua la vea i lea ua fio mai, le whaapongai o le ola. Lea ua aua i mai e ala lea i le pepe o le kirisimasi. Waina i loa aina matua ala langa i Saraelu, ina ua i loa ua mai le Mesia ma le pelu ma le tau. E si le taua se i whaato i lalo malo umo le lalo langi. Ai wha sao loto le e peru o levo na lai loa i whainga wha le alofa. Peitai, le muli ane, wa valo i e le perfecta o Isaia o le Mesia, o le file mu ua fio mai. Le wha moe lea o le atua, se i wha i loa mai li tangata. O lona malo, e leo se malo, e whai ai se fia malos. E leo se malo, e wha ali ai se fia toa. A o le malo, e wha tupuina le file mu. O le malo, e wha le leia mea ua le anga, e fono ai, ma futanga ua ma le pelepe. A o le malo, e tu wha tasia ai tangata uma, i le paolo, o awa lofa ma le mawhana whana o le atua. Le alofa lea ua iai le nei aso, le pepe o le kirisimasi, o le mea alofa foa i fua ua whai ma fisota inga, va la lata a le tangata ma le atua. Le alofa le whaatua o ia lea, na ia le tau fia ai se mea tasi, ai ua au mai a toa, ina ia ola le tangata anga sala. Sa moae le atu nu pele, o se fe au tau avele nei le tala le lei i so se kirisimasi, o ke riso le wha ola, o Yesu le wha pongai o le ola, o le afio mai o le wha ola, e le ia fio mai lava, o no se isi lava mea o le foafoanga, ai na fio mai se i wha ola tātou tangata ngasala. O le afio mai se i toi wha le lei ma wha maa fola fisota inga, i le vā o le isi ma le isi, ai wha pia fo i le vā o le tangata ma le atua. A wa ai le ao o le foafoanga, ma mea o lo iai. O le tangata ua nā o se aiota po se vaenga i titi lava. O le aiota lea na tuli au pū mai lava e le alofa o le atua. A wā o le aiota le pito sili o na whaingatā. Ai ua manua ma mālai ai le foafoanga matango fie a le atua soifua. Le aiota lea na fio mai ai ke riso le whaola. Na ui ai ti ngā ma whaingatā, na maliu ai le sātauru, tānu mia i le tunga mau, a ua manu māloa i ia whaingatā, talu lava le aiota i a whaola ina. Sābo ae ma lau whaafonga, ia manu ia tele le kirisimasi. Ia tautua nā, o le aso kirisimasi lava ia, o le aso fia e mana tua ai e le nalolangi, le maoae o le ngāluenga na whaatino e le atua mo i tātou uma. Wā fo ia tātou sā ilinga i le aso ma le aso, aua ne ngalo o le atua lava le whaapongai o manuia. Tu mau i le atua le viinga e whaavavau lava. Amen. Tātou pe pese i le pese o saunia. Yesu matou te whaafetai, ua whailau pule e o lai, mano, ua e mano, ua saulea, ua te alepo, ia e a fio, mano,
sanga te talo le whawhitai, whātou senga, matui nā tō tātou manao I le atua, tātou wifo matatalo I le atua. Le atua sili e se, o le atua e o le malosi ma le pule au au ma lava. O le atua lava la ua fio mai le vavau e o lava I le whawavau, o le atua malosi, o le alii o le file mu. Le atua e lo mātou tamā, e le to e si lava se isi matala langa, o le ua ta oto lau whao la tanga mo I mātou le lalolangi. Le ua mātou moli mawina I le nei aso, le whapo ngai o le ola mo o tangata. E ala ia Yesu Keriso. Mātou te talo le atua, mā lo pule whawhetai tele I lo walofa. Whawhetai lo fina ngalo, alofa I le tangata ngasala. Hai ale whai ngā malanga umia lo watunu, mai le amatanga se io mai le nei aso. E ui fo ina whaatautua upenga le whai ngā malanga, o no wha mai pipisi, o upu whai o malo maisi wha lave wha le nātua. Ai mātou te sāwa wali pēa ma le mauti noa, o loo au wai la o fio I so se mea. O wā o ala o le tangata, e le o ala I o la o fio. Wa vea le nei aso e whai maso e toi tapu e le soifua, wha le nganga o tangata, e toi mafuta whaatasi e lau whanau whaatuatua. O ani se ma le wha le tonu le isi. Ia o ngā le nei aso e toi mafuta ma pepese fia ai. Le atua alo whai, ua nau mati lo mātou alofa ma le whaatuatua. O mātou whawhitinga lo saolo tonga tāua mo lau fio, whapena foi o mātou so tanga, ma isi uso a tangata. Le atua pa iai, whamangalo mai so mātou vai. O le ai lava sa mātou wa mi o tonu I lau sila whanga pa ia. O mātou I lolo fina ngalo, o mātou aunga tata ma musua e whatino. Mātou wala wina, tofi ma tiu te ese, o mātou le wha maoni. Le atua o mai le toto pa I o Yesu Keriso lo walopele, na wha malingina le sātau, wha mamai na ai I mātou o tangata ngasala. I le whenga iai o le lalolangi, mo le wha manatuina o le whanau mai o le pepe, Yesu Keriso le wha ola. E mai se ai o le sauni atu I whiau mga luenga I le lātau sanga, le ali ia maua pēa e Samoa atoa, malau whanau le lalolangi atoa,
se kilisi masi fia ia o I loto o tangata uma le mafuanga o loa fio mai na ia whātu mawina I pēla mātou tau whitulinga I le whātu atua pe a o mai taimi o le mautonu. Nisi foi o whengai ma whānoa noanga o no mafutanga o mōtu sia e ala le maliu ma le oti. Ia wha mawhana la o fio. I lātou foi o whengai ma mai o le tino langu maluina pē la o fio lātou tonga ti ngā. Wha fo I le malosi, wha uawai whi au, ua tō fie ngā lulue ai. Au o li tie la o fio fuanga wha le tangata, mō le ne yaso nei o mātou mauai pēsi ki risi masi fia. A ia siri ai o na mātou whawhitaia, lo o fio ma le mana ma le malosi umalava. Mātou te talo I e whamanuia fo I tama whanau a Samoa, o lo whapeo na tāpe I so se tua fio le nei ke lope. Ia anga le lei la o fio le tualo mātou tamā. O ia mātou te talo, a le manuia ma le file mua la o fio le tualo mātou tamā. Le lofa siri ese o Yesu ke liso lo mātou ali ma le whaola. Ma le mafutanga mawhanawhana ma lo lava nganga pa ia tu mau mai le lungo o Samoa, ma lungo o lau whana uma I le lalolangi atoa. Ne ise I o le whaavavau lava. Amen.